Kapanyausan para karing kakasal. Iyabe tala karing panalangin tamu ding kapatad tamung magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Carlo J. De Leon de Guia, a manuknangan Santa Lucia, City of San Fernando, Pampanga, at Jairish Lean Tuazon Liangco, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king March 21, 2026, a maganap king San Guillermo Parish, Villa de Bacolor, Pampanga. Nel Christian Angeles Figueras, a manuknangan Balubaran, Malinta, Valenzuela City, at Kimberly Gerate Orsua, a manuknangan keti Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king March 5, 2026, a maganap king Santiago Apostol Parish, Betis, Guagua, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat dang ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Pasibayu, mayap a yabak karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe taya king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul. Lalung-lalu na ing kapasalamatan da ring Ministry of Lectors and Commentators. Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Dolly Canda, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Sweet Avenue Food Services, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Annalisa and Edsel Villapando, Trinidad Mercado Regala, Gloria Gigante and Children, Adrian Sumayang, Gloria Matic, kambe da ring karelang familia. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, Alice Zamia, Lizette L. Sablan, kambe da ring karelang familia. Para king aldo dang kebaitan di Lady Ann Alvarez at Sean Craig Quizon. Panalangin para king malagwang kapaldanan da ri Rosie Gopez, Susan Gonzalez, Pedro B. Chongco Sr., Oscar N. Chongco. Panalangin ampon panalala karing kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na king kaladua nang Among Bong Gopez. Pedro Colis at Andres Gigante, Mark Christian, Lorna, Gregorio Jr., Fernando, Loreta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jaime, Gregorio Sr., Victoria, Romeo, Ernesto, Julie, Jerry, Delfina, Hilarion, Francisca, Felisa, Lorna, Abelardo Senior, Benedicta, Rebecca, Peregrino, Rosa, Pablo, Dave, Arsenio Senior, Kimfer, Virgilio, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Asuncion, Dionisia, Renato, Florentino, Heriberto, at ding sablang kaladua. Atyu tana pu ngeni king kalimang Domingo ning karaniwan a panaun. Anting metung a familia, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Makatipun tamu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kabalen ding banal at kabilang king pamilya ning Dios, ing grasya ampong kapayapan, mantabe sa kekayu ngan. At keka antimurin. Ikayu ing asin at sulu ning yatu, ngana ning Ginu karing kayang alagad. Nanu ing kabaldugan ning asin at sulu? Makananu ya maging asin at sulu ing metung a talatuki nang Kristo? Nanu ing anyawaran na niti kekatamu? Oreti ring kekatang pigunaman kaniting kapagmasusyan, nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning kekatang Ginu, sadya tala ring kekatang sarili, at sisyan tamu ing agawa tang kasalanan. Karing pinandit e tamu minye lasa at sala king bie da ring aliwa. Nga tamung sumisi, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, king lugud mu antimong Ibpa, matatagkil ka lub karing kasakitan ding sablang tau, at iyagum mu la king pamaylasa ampon pamanyubling mebie ning Anak mu. Gawan mu kaming matatag king kapagsubukan, ban king alimbawa nang Kristo, mabiasa kaming magmalasakit karing kapatad mi, king misteryo ning lungkut da. Misuluan la ibat king kapanayan a mangabus kekami. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Dakayanan la king kakanan yu ring taung daranup, at tanggapan la karing pibale-bale yu ring pakakalulung alang tuknangan. Ing paimalanan yu ing taung akakit yung lubas, at e la paimburisan sasaupan ding sarili yung kamag-anak. Kanita, at kanita ya pamu sunlag anting munag ing sulu yu, at e maliwag. Mika masanting kayung pamikakatawan, kalupa ning sugat a mabilis kinayap. Ing makaligtas a katuliran maging kalasag ya king arapan yu, at ing ligaya ning Ginu ya namang maging kambilan yu king kagulutan yu. Kunlis kayu, at ing Ginu makibat ya. Maus kayu, at ya ipakibat na. Atiu ku keni. Nung ilako yu ne king busal yu ing paud ning pamanalipit, ing kamaung makasakmal, ing amanung makapanasakit, nung pagmalasakitan yu la ring taung daranup, at saupan yu la ring mas bubusabus, ing bengi yang sari dulum, maging masala ya antimo reng aldo kaugtuan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, kanta taya pu. Busal ning karalumduman, sunlag ya ing aldo para karing taung banal. Ing malam a lub at mapaglunus at makatuliran. Ing taung mayap malam ya lub, makabuklat ya palad king pamamaram, marangal ya king sablang pamakitalamitam na. Matatag ya lub uli ning kabanalan, maingat ya kapilan pa man. King panalala ra ding tau e ya makalingwan, e na pitatakutan kapilan man ing marok a balita, pilmi ya lub at kapanaligan king Ginu. Uling matatag ya lugud, asusupil na ing takut. King kawakasan magtagumpe ya karing keyang kasalang. Makabuklat ya palad, mapanyapat yang mayap karing kalulu, ing mayap nang pilubluban, manatiling e kukupas. Ding taung anti kaya, kapilan man, mirarangal la karing tau. Pamamasang ibat king mumunang sulat nang San Pablo king kapulungan karin Corinto. Kanitang pintalan da kayu, kapatad, aku naman, e ku ginamit mangatas a amanu o mangalalam kabiasnan, nune makagyung penaral ku kekayu ing lihim nang katutuan ning Dios. Kanitang ati ku busal yu, ing bukud mung beluan a pepakilala kung darala ku ya pin ing beluan tungkul kang Jesucristo, lalung-lalu na itang tungkul kaya antimong mipaku king krus. Dinatang ku busal yu kambe ning kaynan ampon takut, at kambe ning maragul a pamigalgal. Karing pamagsalita ampon pamanaral ku, alang megamit nanumang pamagmatulid a kalupa ning king filosofia. Nune ing meyakit ya pin ing upaya ning Espiritu. At iti ing depatan ku, ban kanita ing kasalpantayanan yu e magdepende king kabiasnan tau, nune king kabud upaya ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya ing mayap a balita. Aku ing sulu na ning yatu. Ninuman ing tutuki kanaku, e ya lumakad kapilanman king karalumduman, nune kamtan ne ing sulung magkalub bie. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing alagad na, Ikayu ing asin ning meto ketawan. Nung milako lasa ing asin, makananu pang ibalik ing kalat na? Ala nang kasilbian, miyugse na mu king lual king daramusakan da ring tau. Ikayu ing sulu ning meto yatu. E ya malyaring mipampanan ing siudad a makatalakad babo ning metung a bunduk. Alang manyinding sulu at kaybat takpan ya mu king metung a panakal. Bagkus bibili re iti king tune nang tumpakan, ba yang munye sala karing sablang atyu kilub ning bale. Makanyan ya namang sukat munye sala ing sulu yu karing arapan da ring tau. Ban kanita, panakit da king dapat yung mayap, paligayan de ing Ibpa yung atyu banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Late bloomer ku king pamag-aral. Inyang elementary ku, pane lang palakul deng grade ku. Inyang high school, fourth year na mu, inyang makabawi ku king pamag-aral. Nya inyang lungub ku king seminaryo, medyu misakitan kung mig-adjust. Pane kung mibabagsak king English ampong computer. Rening advanced subjects a reni, e ku akalingwan, uling menitak na ku mipalual uli da. Inyang mumunang banua ku seminaryo, pane ku pin bagsak English ampong computer, ating metung a pari, tau ya Capas. Mig-college ku king Saint Paul, king Cavite, Silang, Cavite. Kapampangan ya ngana, "Bisa ka talaga magpare, Aljem?" ngana. "Opu," ngaku. "O, teka, manigaral lisyun," ngana. "Manigaral na ku man pu, neng talaga pung e ke atalukyan ing English ampong computer." "O, bisa ka, pa-tutor da ka," ngana. Anggang pang marine ku, e bisa kung pa-tutor. Mapilan a session, tinutor da ku. At ditak-ditak mekabawi ku. Iya mung kitalig, nung e kaya, mipalual na ku seminaryo, uling maklak ku buntuk. Ngana ning Ebanghelyo, ikayu ing sulu at asin ning yatu. Nanung buri nang sabian nita? Mas aintindian taya nung balikan taya itang Ebanghelyo last week. Nanu ing Ebanghelyo last week? O yan, mas maklak ko buntuk pala kaku. Last week ya pa, kalingwan yu ne. Beatitudes, mapalad la reng maluka, mapalad la. O, ninu ing tune mapalad? O ita. Maging sulu na ka at sala ning yatu nung kalupa da reng taung maluka, darake ming bie mu, nung ala kang aliwang panaligan nung e mu ing Apung Ginu. Beatitudes. Potang bibiayan taya ing Beatitudes, we become light of the world, salt of the earth. Makanyan tayang tutuglung ing Ebanghelyo king milabasan da Domingo, king Ebanghelyo ngeni. Potang deng pakakalulu, deng mangailangan hustisya, deng melili at migkamali, antabayanan tala, susopan, pagmasabalan. Makanyan kang maging sulu at asin. February na ngeni, malapit na ing Valentine's Day. Nanu yang aldo ing Valentine's Day? Sabado. E ku makapag-date, atin kung misa. Valentine's Day, usu no naman deng terms of endearment. Nanu mu pu, nanu la mu pu reng terms of endearment yu kareng kekong mahal? O, halimbawa, sweetheart, darling, honey, mahal, honey, mahal. Potang magumpisa makanyan na ing term of endearment. Honey, mahal. Potang luluat, honey, mahal, honey, mahal, honey, mahal, honey, mahal. Megumpisa yang lambis, meyari yang panagkas. Megin yang ikayu ing sulu ning yatu. Ay, buri deta. Ikayu ing sulu ning yatu, ikayu ing asin ning meto sikluban. Nang buri nang sabian, o ini ing term of endearment na ning Ginu kareng kayang talatuki kanita. E ya honey, e ya mahal, e ya darling, e ya sweetheart. Sulu at asin. Sulu at asin. These are his terms of endearment. O ini mu naman ing term of endearment a babie na kekatamu ngeni. What does it mean really to be light of the world and salt of the earth? Nanung buri nang sabian ing maging sulu at asin? Ing simpleng pakibat, maging kang sulu at asin, potang ing kekang bie, darake me. When you become person for others, people for others. In short, potang ing bie mu, e ya mu para keka, e ya mu pansarili. O yan ing amanwa nang San Pablo, keng kaduang pamamasa nung dimdam ye. Penaral ke ing mayap a balita, ngana, e para mirangal ku, nune ban makilala ye ing Dios. O yan mu naman ing babanggitan na ning mumunang pamamasa. Potang susopan mo ring pakakalulu ring mangailangan, maging kang sala para karela. In essence, to be salt of the earth and light of the world, potang darake me ing bie mu at e ka manayang pansin. E ka manayang mapansin, makilala. Kalupa na nung makananu ing asin, e ne man mamaus keng sarili nang pansin. Potang ustu ya timpla ing pamangan, e mu naman sabian, "Kanyaman na ning asin," nga mu wari. Ali. Potang ing metung a lugar, ustu ya sulu, e mu naman sasabian, "Ay, santing da reng sulu." Ali. They don't call attention to themselves. Ing taung asin ampon sulu, makanyan ya. Kapilan ya kailangan ing sulu? Potang madalumdum. Kapilan ya kailangan ing asin? Potang alang lasa ing pamangan. Potang pekamadalumdum a oras, potang ala neng lasa ing bie, kantamu kailangan deng taung sulu ampong asin. Inyang dadalumdum ne ing pangarap kung maging pari, e sinana kung Apung Kitalig. Nung e kaya, e ku siguru misadsad king pangapari. Inyang panahon, kapilan ya ing pekamadalumdum a panahon kareng tau Bacolod? Inyang panahon ning lahar. Kukwentu de kanita, metung karing sinlag a kaparian a migsilbi kekayu, yapin i Among Nestor Tayag, nung atandanan ye. Alang bisang mi-assign kareng pari kanita king Bacolod, uling masakit ing kabilian, maglahar. Pero i Among Nestor, may he rest in peace. Menatili ya, e no likuan deng tau Bacolod. Inyang panahon ning pandemya, metung a pekamadalumdum a panahon king yatu, mapilan lang karakal a taung sinlag, memie sala, memie lasa. Kalupa na mong May Parson. Kilala ye i May Parson? Ninu pu ita, Among? Itang mumunang nurse a mig-administer keng COVID vaccine. Alang bisang mag-administer keng vaccine, atyu ne ing vaccine. Oneng e la bisang mag-administer reng doktor ampong nurses, tatakut lang miyawa. Ing minunang diling mig-administer shot, vaccine shot, Pilipina yang British nurse, May Parsons. In-inject ne ing mumunang COVID vaccine keng metung a pasyente. Itang babaing 26 years old ya mu, kanya-kanya tamu bie kanita. Alang bisang tatakut tangang kagisanan, uling e tamu milwal. Pepausu ne itang community pantry. Ing lagyu na, Ana Patricia Non. Reng e tamu man balu lagyung doktor, nurses, medical workers, kayabe no retang mag-deliver pamangan keng Grab. Dakal karela mete uling miyawa, but they became light of the world and salt of the earth. Ngening panahun, magulu la reng ahensya na ning gobyernu, ninu kaya ing maging asin, ninu kaya ing maging sulu na ning yatu? Atin at atin maging asin, atin at atin maging sala. Itamu ngan, atin ta ngang kanya-kanyang tau a meging sulu at asin king bie tamu. Gaganakan ta la ngeni reng taung areta. Para kanaku, metung ya kareng gaganakan ku i Among Kits, i Among Nestor. Panalangin ta la, o ikayu, ninu reng meging asin at sala king bie yu? Detang minyalba kekayu inyang atyu ko king peligru. Detang mimie sala inyang atyu ko king dalumdum. Detang mimie lasa king bie inyang matabang ne ing bie para kekayu. I ima mu, i tatang mu, ing asawa mu, reng anak mu, kaluguran, teachers, yabe ta no retang pepautang, retang mangailangan kang pera, ninu reng meging sulu ampong asin? Inaus na lang sulu at asin ning Apung Ginu ding kayang alagad at talatuki kanita. O ini mu naman ing aus nang kekatamu ngeni, e ya honey, e ya mahal, nune asin at sulu. Makanyan tamu, potang ing kekatang ganaka at masabal, babie sala at lasa king bie da ring aliwa. Sala at lasa. Sulu at asin ning Ginu para king yatu. Ninu ita? Itamu. Pagmaragul me, biayan me. Ban ngana ning Ginu, panakit da king dapat yung mayap, mipaligayan ya ing Ibpa yung atyu banua. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta ngeni king Ibpa ning sala, ban tune tamung maging asin at sulu na ning yatu. Nga tamung manalangin. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban sumulung ing lugud king yatu, Ginu, aduan mi ing ipayabut mu karing tau ing maygit a pamanalastas at ganaka king metung at metung, at ing lalung malagwang pamanyaup karing atyu king pamangailangan, inya aming manalangin. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban lalung mikamaragul a hustisya king yatu, ipayabut mu karing gobyernu at karing opisyal pampubliku ing dinan dang lugal karing manimuna rang parasan at pondu ing para karing kapuspalad ning lipunan, at ding alang obra, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban lalung laganap ing kapayapan king yatu, ipayabut mu karing sablang bansa ing iwaksi ra no ring amanung mitmung sama at banta ning benggansa, ipanalangin mi keka, o Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban mikamigit a tula king yatu, ipayabut mu karing talatuki ning kekang Anak, ing ipakit da ing pamakiramayan at lugud king metung at metung, ing maging tapat la karing karelang pamakikaluguran at masabal karing karelang komunidad, ipanalangin mi keka, o Ginu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban mikamigit a kasalpantayanan king yatu, ipayabut mu karing kekang anak, ing mibie-bie la anting anak ning sala arapan mu, at king akakit da ring kapara rang tau, ipanalangin mi keka, o Ginu. Ginu, bustan meng sunlag ya kekami ing sulu mu. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan mi, yili no sana ring king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag ya kekami ing sulu mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Kambe da ring kekatang sariling panalangin at kapagnasan, ganakan tala ding tau a meging sulu king bie tamu, minye sala king panahun ning dalumdum, meging asin, minye lasa, ketang panahun ala neng nyaman ing bie. Ginung Dios, ipanalangin mi ing sunlag ya sa king mabilug a yatu ing sulu mu. Numan anti ing letyan mi, bustan mung ding amanu mi't dapat ikablas da ing sala ning lugud mu. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, reting ain a yayampang mi, lelangan mu la ban panyaup king kaynan mi. Pagkalub mu sana kekami, king magsilbi la namang makasaup king pamagkamit mi king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ampat king pangabait na keti king yatu, binayu na ing matua ming pangatau. King pamailasan na, inos na ing kasalanan mi. King pamanyubli nang mebie, pigkalam ne ing dalan king alang anggang bie. At king pamaitas na banua keka, O Ibpa, biklat ne kekami ing pasbul ning banua. Uli nita, kambe ring sablang anghel ampon banal, daralit mi ing parangal keka, alang tuknang ngaming pupuri. Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging ipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo, ing kekaming Papa, Florentino, ing kekaming Obispo, Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king malmung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Uli da ring ganaka da ning Dios at ding aliwa, mesala tamu bie, mikalasa ing bie tamu. Anyawaran tamu ing maging sala at asin mu naman para karing aliwa. King panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. O, nung ing siping mu, lupa yang alang asin, asinan me, ba yang mikalasa. Lupa yang madalumdum, dake me king kekang sala. King masayang paralan, idake taya king balang metung kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Peace be with you. It is been this body and blood of Christ, the salvation for our souls. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing minye sala at lasa king yatu. Mapalad tamu itamung ausanan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaburian mu ing misulu-sulu kami king metung mung tinape at metung mung kalis. Pagkalub mu sana kekami ing mibie-bie kaming kasanmetung nang Kristo, ban king ganap a tula apakyabutan mi para karing sabla ing bunga ning pamangabus mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pa pu. Kaduang Domingo ning bulan, pasibayu, panyawad ko pung saup ding kekatamung magpari at ding kekatamung scholar ning parokya king second collection. Kapabaluan pu. Kafiestan ning Nuan a Virgen ning Lourdes. King daratang a Miyerkules, February 11, 2026, aldo na pung kafiestan ning Nuan a Virgen ning Lourdes. Kasabe na pu niti, yapin mu naman ing World Day of the Sick. Pauli na niti, atin tamu pung misa keti king pisamban ning parokya, itang alas 5 ning gatpanapun. Agkatan da kayu ngan pung tumagun kaniting misa, ban ipanalangin la ring kapatad tamung masakit, pablasang iting misa, makaparikil ya karela. Magsilbi tala mu naman pung ituki at isimba retang kapatad tamung masakit at atin kapanandaman a agyu da pang mipunta keti king pisamban. Dakal pung salamat. Ang kalupa na pu ning abanggit ku last Sunday, every second ampong fourth, ipresenta taya pu ing gastus tamu king kekatamung project, keti king retablo ampo ing side roof. Ing pa pung kekatamung king retablo, ing budget pu a kailangan king retablo is 1.3 million, 1.3. Ing pung linub nang pera, kalupa na pu ning i-project ning kekatamung media, Manibat pu inyang Agosto ampong November, reni na ngan pu reng linub tamung pera. Deta pung e bisang pakabit a lagyu, anonymous makakabit, pero atyu ya pu itang date. Bang kanita balu da pu na o ita ing karelang dinonate, ne pu. All in all, ing pung linub nang pera king kekatamung para king retablo as of last week, this week, is 609,532. Ing meging gastus na na pu ning retablo tamu, atyu na king 600. So, tinta na mu pung 9,000. Although atin na pung linub nandin recently, o yan pu ing pera tamu. Ing naman pung side roof, ing budget na pu, binye da kekatamu is 1.2 million. Bang kanita pu mibubungan la reng aduang side, ban e tamu pu makaing mikapali keng summer. Ala pa pung linub a donasyun para kaniti, pero menabonu tana pung 300,000. So, all in all, 2.5 million pu ing re-raise tamung pondo, ditak ya ita nung akit ke ya pung Atong Ang, ne pu. Pero kabang e ke pa akakit, manyad ku pu saup kekayu. Balang second and fourth, ipresenta la pu ren. Ngeni pu, agkatan ku la ring mag-birthday ngening bulan, ampo reng mag-anniversary, wedding anniversary. Lumapit no pu keti ngarap, ban bendisyunan ta na la. E na ko pu marine, aminan yu nang Pebrero ko mibait. Manalangin tamu. Ginung Dios a miglalang king sabla, pupurian mi ya at parangalan ing banal mung lagyu. Mipnung kapasalamatan da kang pupurian para king regalu ning bie a pigkalub mu karing kekaming kapatad. Bendisyunan mu la kapamilatan ning kekang presensya, at padurutan mu la king makamal mung lugud. Kamtan da sana ing dakal pang tula karing banuang daratang pa, at magparati la king kekang grasya. Pupurian da ka naman, O Ginu, para king buklud ning matrimonyu da reting miasawa, gewa me ing kasal anting simbulu ning lugud nang Kristo king banal nang kapulungan. Ipanigapu mi keka, itugtug mu ing kekang bendisyun kareting miasawa, king mismung kaganapan ning kekang lugud, pamatulan mu la king lungkut at kasakitan, at pabitasa mu karela ing kayabe mu la king panahun ning kalipitan, pamangailangan. Ipabitasa mung ika ing karelang kasopan at ing karelang tula, ika ing sibul at panibatan ning sablang saya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Happy birthday at happy anniversary pu. Palakpakan tala pu ring kekatang kapatad. Talakad tana pu. Itamu ing sulu at asin ning yatu. Nukarin manibat ing kekatang sala, ing sala nang Kristo. Nanung lasa ing papalwal tamu? Ing lasa ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, paligayan ye ing Dios king bie yu. Salamat king Dios. Magrasyang aldo kekongan pu.